Tere hommikud! Hyvää huomenta! Aamu kahvi. Suomalainen sisu. Suomen sisu. Voipa te olette kuullut, että räägittäkse, että suomalaisten on erillinen sisu. On kyllä. Aga se ei ole nyt niin raske asia. Vähemmät lahtiselle tätä. On väga tähtis asia. Aga sisu on minu jaoks jonn plus natuke väke. Sellest tuleb suomalaste sisu. Että ei anna alla seda sihikindlust. Trotsi on osadel rohkem, osadel vähem. Minä ei tiedä, kas se on suomen sisu või puhassa rumalus, että makasin Annelinnas yksi mut kui istun ja ära ei lähe, kui võibolla oleks veidi kergem õpetada Soomemaal, rahakott oleks raskem. Ja sellepärast inimest mõtlevadki, et ja siis ongi kergem. Aga ma ei taha alla anda. Et ma jonni pärast muud kui istun siin nagu puravik. Ja ma arvan, et see on suomalainen sisu.